Hey, gooden Morjen, Kjoakj. Wie wellen vondoag aunfangen met sien Lieden, waut rät von waut Gott fa ons jedonen haft opp daut Kjriez. Daut Lieden von ons Heilaunt, de Barmhoatichkjeit von Gott, daut Kjriez, waut kjeene Fru lat, von de Moot von siene Leew. Onse Kjäden sent wajch, onse Schult es betolt, daut Kjriez, daut haft daut Grauf besieecht. Jesus sien Bloot, waut ons moakt frie. Mien Doot es doot un Läwen fa mie. De Jerajchta woat beschuldicht un de Schuldje gonen frie. Mien Doot, dee neem hee opp sikj, siene Frieheit jeft hee mie. Onse Kjäden sent wajch, onse Schult es betolt, daut Kjriez, daut haft daut Grauf besieecht. Jesus sien Bloot, waut ons moakt frie. Mien Doot es doot un Läwen fa mie. Ekj jeff mien Läwen toom dise Leew ieren. Wäajen daut Laum sien Doot kjrie ekj Vejäwunk, Rada fa Sinda, kjrieent am fa emma. Wäajen daut vestorwne Laum es oppjestonen. Ekj jeff mien Läwen toom dise Leew ieren. Wäajen daut Laum sien Doot kjrie ekj Vejäwunk, Rada fa Sinda, kjrieent am fa emma. Wäajen daut vestorwne Laum es oppjestonen. Ekj jeff mien Läwen toom dise Leew ieren. Wäajen daut Laum sien Doot kjrie ekj Vejäwunk, Rada fa Sinda, kjrieent am fa emma. Wäajen daut vestorwne Laum es oppjestonen. Onse Kjäden sent wajch, onse Schult es betolt, daut Kjriez, daut haft daut Grauf besieecht. Jesus sien Bloot, waut ons moakt frie. Mien Doot es doot un Läwen fa mie. Mien Doot es doot un Läwen fa mie. Wota waut Wien brinjen saul, Broot waut vemieet, lot mie gonen, soo best bloos du, Har, du es et Stelle Friedach. Un Gott, dee jeef mie een Wuat vondoag fa ons aula. Un daut es Leew. Wan et nich wia fa de Leew, waut Gott haud, dan wudd hee nich sennen raufjekomen. Hee sajcht, hee leeft ons aula soo sea, daut hee schekjt sienen eenen Sän, dee storf fa ons. Un daut es, woo wie sajen, Jesus es äwa aula. Hee es äwa aules. Daut es kjeena jrata aus hee. Hee moakt ons frie. Daut es, woo wie vondoag sinjen von daut Kjriez un wie lowen am, wie danken am, wie priesen am, because de Leew, waut hee haud fa ons. Wua emma du best met diene Famielje toop vondoag, wua du kjikjst, wua emma du best, Gott, dee leeft die. Gott, dee es die goot. Hee leeft die un hee well no die komen, hee well die frie moaken von wua emma du faust aun best vondoag. Hee well die frie moaken. Dankscheen, Jesus, daut du ons frie moakst. Dankscheen, daut du een Wajchmoaka best. Dankscheen, daut du een Wajch moakst fa ons, daut du Wunda deist. Un dankscheen, daut du ons soo goot wieescht, daut du raufkjeemst, du storfst fa ons, jinjst aum Kjriez. Un du sajchst, ekj woa een Wajch moaken, ekj woa aules betolen, daut wie kjennen frie sennen. Dankscheen, dankscheen, Jesus, fa diene Leew fa ons. Du best hia, hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Städ. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Städ. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best hia, bewäajst jieda Hoat. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du heelst jieda Hoat. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Heila, Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst Haunt. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst Haunt. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst Haunt. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst Haunt. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst Haunt. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst Haunt. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst Haunt. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst Haunt. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Wäa du best, daut es wäa du best. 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 Du best Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Weichmoaka, Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Gott, dankscheen fa wäa du best, fa waut du fa ons jedonen hast aum Kjriez, Herr. Wie sent die soo dankboa fa de Leew, waut du ons jefst, fa daut Kjriez, fa dien Bloot, Gott. Dankscheen, Jesus. Dankscheen fa diene Leew, waut soo groot es fa ons un waut emma woat soo groot sennen fa ons, Gott. Dankscheen. Daut es wäa du best, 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 daut es wäa du best. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone. soon dissolve like snow. The sun forbear to shine, but God, who called me here below, will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Wow, daut es wundavoll, daut wie kjennen von Gott siene Jnod sinjen un weeten, daut de Jnod es krakjt fa ons, krakjt fa vondoag. Välmol dankscheen fa online sennen vondoag met ons toop. Welcome aula, good morning aula. Mie freit daut, daut jie online sent vondoag wada met ons toop. Dit es een besondra Dach vondoag, daut wie kjennen Stelle Friedachs es dit soo met junt toop doonen. Un wie kjennen en jun Hus nenkomen un bloos disen Wajch met junt toop Gott aunbäden un am lowen, am priesen, von siene Jnod sinjen. Un soo, de Kjoakj es ladich vondoag. Hia sent nich Menschen hia, sent bloos dit Team, waut ons haft aunjeleit en Jesank, un de Tech Team es hia. Un some von ons Leida sent onjefäa 20 Menschen hia en de Kjoakj. Un soo, wie bangen ons aul no junt, wie wudden jleichen wada, daut jie aula kunnen no de Kjoakj komen un aula toop hia sent, dit Jebied sent un Gott lowen un am priesen. Oba wie kjennen daut vondoag noch nich doonen, un soo, wie freien ons, daut wie kjennen doawäajen online met junt toop sennen, un wie hopen bloos, daut wie kjennen junt een Säajen sennen un june Famielje, wan jie vondoag toop sent, aus june Famielje en jun Hus, un daut wie kjennen met dän Wajch met junt connecten vondoag. Välmol dankscheen fa online sennen vondoag met ons toop. Soo, vondoag es Stelle Friedach. Un Stelle Friedach, daut meent, daut Jesus wort jekjriezicht. Oba wan wie kjikjen no Stelle Friedach, daut es soo aus wie daut nanen vondoag, dit Stelle Friedach. Oba en Werkjlichkjeit, dän Dach, waut Jesus storf, dan jinkj doa sea väl Dinja aun, daut wia werkjlich nich stell. Jesus wort omjebrocht un doa wia väl Movement mank de Menschen un soo, daut wia nich bloos aula stell. Daut wort gaunz diesta von daut Meddach bat Klock 3, wort et gaunz diesta, aus Jesus aum Kjriez wia. Daut jeef een Ieedbäben un daut sajcht, daut de Steena, dee spoolden opp. Un some von de Soldoten, waut met am toop wieren, de eena, dee sajcht, daut, aus de Ieedbäben ieescht äwa wia, opp eemol sajcht hee: "Secha, dit mott sennen Gott sien Sän jewast." Un ekj denkj een bät soo, hee haft veleicht soo jedocht: "Wunda, waut wie jedonen haben. Jesus es jekjriezicht, nu es Jesus doot." Un aul dee Dinja, waut doa passieren, doa wort, ver daut doa wort jeschräajen un hee säd: "Kjriezich am, kjriezich am." Un soo, daut wia nich werkjlich een stella Dach. Oba vondoag es et doawäajen Stelle Friedach fa ons un wie kjennen een bät stell woaren, wie kjennen bloos aun denkjen, waut Jesus haft fa ons jedonen un waut daut werkjlich haft jekost, dän Pries, waut hee told, daut hee nom Kjriez jinkj, hee storf fa ons un sien Bloot, daut must rannen. Un soo, hee wia wellich, dän gaunzen Wajch to gonen, hee storf fa ons. Un soo, wie wellen vondoag een bät no dee Jeschicht kjikjen. Wie woaren no de Jeschicht kjikjen en een Drama, en een Drama, waut hia en de Kjoakj jespält es. Un ekj hab een bät jeseenen, woo daut kunn sennen jewast to de latste Stund, waut Jesus läwd. Wie woaren een bät seenen von siene Jinja, waut met am toop jinjen. De Jinja hauden met am toop Unkas, dän latsten Unkas, waut see hauden met am toop, dän Owentmol, de Owentmol, waut see fieeden. Un soo aus de Jinja em Getsemane met am toop wieren, un see bäden doa em Goaden, un Jesus, dee bäd, un de Soldoten neemen am faust, un am wort aum Kjriez jeschlapt, am wort vepitscht, un am wort jekjriezicht. Un soo dee Jeschicht woa wie vondoag hia seenen en een Drama. Un soo ekj moak die bloos Moot, wie bloos no dee Jeschicht kjikjen un bloos soo denkjen, dise Jeschicht, waut aufjespält hia en de Kjoakj, dee es oba nich bloos aufjespält äwa 2000 Joa trigj. Hee storf werkjlich fa ons. Un hee storf fa die. Un fa aul diene Sind, fa diene Schaund, fa aul dee Dinja jinkj hee nom Kjriez un hee storf, daut wie kunnen frie sennen. Un soo, ekj wudd die bloos roden, bloos gaunz jeloten sennen, kjikj no dise Jeschicht un denkj doa bloos äwa dit, waut Jesus jedonen haft, daut hee nom Kjriez jinkj un storf, daut es krakjt fa mie. Krakjt fa mie storf hee. Enjoy. Aus de Tiet fa daut Passafast jekomen wia, schekjt Jesus twee von siene Jinja, Petrus un Johanes, om daut Passamaul reed to moaken. Hee säd, see wudden een Maun finjen, dee eene groote Stow reed jemoakt haud. En dise Stow wudden see toopkomen toom latsten Mol, ver Jesus jekjriezicht wort. Ekj hab välmol jewundat, woo de Dach wia, dän Dach ver hee storf. Hee wia doa rom dän Desch met siene Jinja toop, aus see äare latste Moltiet toop eeten. Dise Mana, dee sikj to eene Tiet nich jekjant hauden, wieren nu baste Frind jeworden. See hauden siene Wunda jeseenen. See hauden jeseenen, woo hee em Siech läwen deed. Hee haud an jeholpen met äare Angst un haud an Moot toojesproaken en de Tieden, wua see vefolcht worden. Dit es, waut Jesus deed. Hee veendad Läwes. Veleicht frajchst du die: Wäa es dis Jesus? Un woo kunn hee doa met an rom dän Desch sitten, wan hee wist, daut hee wudd motten lieden un stoawen? Woo kunn hee met an toop Broot bräakjen un an Leew bewiesen, wan hee wist, daut en poa Stund wudd hee motten de Sinden von de gaunze Welt opp sikj nämen? Weet jie, doa es bloos eene Auntwuat, un daut es Leew. Leew fa sienen Voda un Leew fa aule Menschen. Mien Frint, dit es Jesus, Gott sien Sän. Ekj weet nich, woo lang ekj aul jelieet hab, dit Passafast met junt aula toop to äten, ver ekj en miene Liedenstiet nengo. Dit es daut latste Mol, waut ekj daut woa äten, ver wie dan aula toop en Gott sien Rikj äten woaren. Ekj well bloos een Stootje lenja met junt toop sennen un ekj saj junt, daut wua ekj hango, doa kjenn jie noch nich hankomen. Oba ekj jäw junt een nieet Jeboot. Leeft junt unjarenaunda. Nu well jie noch toop sennen, leeft junt unjarenaunda, krakjt soo aus ekj junt jeleeft hab. Jesäajent best du, ons heilja Gott. Du rejieescht äwa de gaunze Welt un jefst ons jieda Dach Broot. Dit es mien Kjarpa, hanjejäft fa junt. Ät dit un denkjt aun mie. Jesäajent best du, ons heilja Gott. Du rejieescht äwa de gaunze Welt un jefst ons Frucht von de Wienrank. Ekj woa nich wada Wien drinkjen, bat ekj daut drinkj en Gott sien Rikj. Dit Kuffel es een nieet Bunt, jeschräwen en mien Bloot, Bloot, waut ekj utjeet fa junt. Nämt, drinkjt un doot dit un denkjt aun mie. Rabbi, Liera, waut deist du? Deist du miene Feet wauschen? Nä, Groot, weetst du noch nich, waut ekj hia doo. Bie een Dach woascht du. Nä, niemols. Hia, lot mie. Wan ekj die nich wausch, dan jehieescht du nich no mie. Dan wausch miene Henj un Kopp uk, Herr. Nich bloos miene Feet. Petrus, eene Persoon, waut en de Bodwant rein jewoschen es, haft daut nich needich, sikj wada rein to wauschen. Buta siene Feet, dee von dän Wajch schwiensch jeworden sent. Daut äwaje Poat von dän Kjarpa es rein. Du nanst mie Herr un Liera, un du best rajcht, wiels daut es, waut ekj sie. Un wiels ekj, jun Herr un jun Liera, hab junt de Feet jewoschen, sell jie junt uk unjarenaunda june Feet wauschen. Ekj hab junt een Biespel jejäft, daut jie nofoljen sellen. Doot soo aus ekj jedonen hab. Jesus wist oba, daut doa wudd mea passieren dän Owent. Hee wist daut, daut een von de Mana doa rom dän Desch, een von siene ieejne Jinja, haud Jiets en sien Hoat. Un fa 30 Bieta Selwa haud hee jeplont, Jesus to veroden. es doa? Es doa irjentwaut oajch? Ekj saj junt de Woarheit. Eena von junt, waut rom disen Desch sett, woat mie veroden. Met dän Menschensän woat et krakjt soo romkomen, aus daut von am jeschräwen steit. Oba wee de Persoon, dee dän Menschensän verrot, fa dän wudd et bäta sennen, wan hee nie nich jebuaren wia. Meista, wäa es daut dan? Dee, dee sien Broot met mie toop en Schautel deit. Judas. Go schwind. Doo waut du jeplont hast. Dise Nacht woa jie junt aula oajren äwa mie. Wiels et steit jeschräwen, ekj woa dän Schophoad schlonen, dan woaren de Schop von de Häad uteneen rannen. Oba wan ekj ieescht oppjestonen sie, dan woa ekj ver junt no Galiläa gonen. Wan de aundre sikj uk aula äwa die oajren woaren, ekj woa nich. Ekj sie reed, mien Läwen fa die to jäwen. Woascht du werkjlich dien Läwen jäwen? Ekj saj die de Woarheit. Ea de Hon kroagen woat, woascht du mie dreemol veloagen haben, daut du mie nich kjanst. Meista, wie woaren die nich veloten. Aus see aula toop foadich wieren met äare Moltiet, stunt Jesus opp met de 11 Jinja un toop veleeten see de groote Stow un jinjen no däm Goaden Getsemane. Dit wia ne Städ, wua see aul välmol wieren toop jewast toom bäden. Daut wia doa en dän Goaden, wua de Wicht un de groote Mot von Gott sien Plon opp Jesus siene Menschheit besonda schwoa wort. Hee kunn seenen, om dise Mission to erfellen, wudd hee faustjenomen woaren un schlieslich jekjriezicht woaren. Weet jie, om aul de Menschen met Gott to veseenen un rajcht auntostalen, wudd Jesus motten jieda Sind, aule Weedoag un jieda Krankheit opp sikj nämen. Hee wudd vepitscht woaren, soo daut am nich to kjanen wia. Hee wudd bestroft woaren aus een Marda. Un hee wudd jekjwält woaren aun een Kjriez. Jesus wudd motten stoawen. Derch siene Unjahoolunk met däm Voda seenen wie, woo väl am daut Kjriez kosten wudd. Wie seenen, hee haud Angst. Wie seenen siene Jefeelen un hieren siene Jedanken. Un wie seenen oba uk siene groote Leew fa ons, wiels trotzdäm wia hee wellich, sien Läwen hantojäwen, fa die un fa mie. Voda, miene Seel es truarich. En Doodesangst. Halp mie, Herr. Du kaust aule Dinja doonen. Rad mie un sie mien Schutz. Wan doa irjent een aundra Mensch wellich es, en frie to sennen, dan lot daut Lieden bie mie verbie gonen. Petrus, wuarom schlapst du? Kaust du nich mau fa eene Stund waka bliewen? Waakt un bät, daut jie nich en Vesieekjunk faulen. Siet waka un bät. Voda, ekj hab Angst. Ekj hab Angst. Sie mien Schutz un sie miene Radunk. Wan daut mäajlich es, Voda, dan nemm dän Kuffel wajch von mie. Mie fält daut aun die, Voda. Jeff mie Krauft, Voda. Wan daut nich mäajlich es, daut daut Lieden bie mie verbie jeit, onen daut ekj doavon drinkj, dan lot et no dienen Wellen. Ekj vetru die. Ekj vetru die. Well jie noch emma schlopen un reiwen? Seet, de Stund es hia, daut de Menschensän en de Sinda äare Henj hanjejäft woat. Stot opp, lot ons gonen. Dee es hia, dee mie veroden woat. Opp eemol hieed hee daut Jelud von eene Grupp Menschen doa em Goaden un hee weet fuaz, wuawäajen dee jekomen sent. Judas, de Veroda, jeef Jesus een Kuss. Dit wia daut Tieekjen, waut see sikj verhäa berät hauden, un de Mana jreepen Jesus. Aus see Jesus ieescht faustjenomen hauden, jinjen see met am wajch un brochten am no dän Huagenpriesta sien Hus. Petrus jinkj wiet auf hinjaraun un sad sikj biem Fia dol. Dan kjeem eene Deenstmejal un sach am biem Fia sitten. See kjikjt am direkt aun un säd: "Dis Maun wia uk met am." Hee oba veluach daut un säd: "Fru, ekj kjan dän äwahaupt nich." Om een Stootje wieda sach am noch wäa un säd: "Du best uk eena von an." Petrus oba säd: "Mensch, daut sie ekj nich." Dan onjefäa om eene Stund säd noch wäa: "Ekj sie mie secha, daut disa uk met am wia, wiels hee es een Galiläa." Petrus oba säd: "Mensch, ekj weet nich, von waut du rätst." Un soo boolt wäarent hee noch räd, kjreid de Hon. Dan dreid de Har sikj om un kjikjt Petrus aun. Dan docht Petrus doaraun, waut de Har jesajcht haud, un jinkj rut un hield bettalich. Dän näakjsten Morjen must Jesus ver Pilatus komen, dän Gouverneur. Doa wort am Jeläajenheit jejäft, sikj selfst to vetiedjen. Oba Jesus wia stell. Pilatus must sikj wundren un hee foa soo, aus wan Jesus schultfrie wia. Oba hee haud Angst ver de Menschen un Pilatus fruach an: "Waut sell wie met disen Jesus doonen?" "Kjriezich am! Kjriezich am!" schräajen de Menschen. Jesus wort vepitscht von de Soldoten äare Wippen. Am wort vespott met aul de oajchste Nomes. Un hee must uk toohorchen, woo de Menschen, dee hee kjeem to raden, schrieen, daut see sullen am doot moaken. Jesus jinkj dän Wajch no Golgota met sien ieejnet Bloot beschmäat. Hee wia meist nich stoakj jenuach toom gonen, oba sien Hoat wia voll von Freid, wäajen dit wia de Mission, dee hee oppjenomen haud. Ekj wunda, docht hee aun die, aus hee doa opp dän Wajch wia? Docht hee aun mie, aus hee no Golgota jinkj? De Soldoten, dee vespotten am un vekjielden am noch wieda. See streepen am aul siene Kjleeda auf ver siene ieejne Mame. Daut es leicht, de Menschen to beschuldjen, waut doa wieren dän Dach, aus Jesus jekjriezicht wort. Oba de Woarheit es, daut Jesus wort jekjriezicht wäajen die. Hee wort jekjriezicht wäajen mie. Daut es schwoa, dit perseenlich auntonämen. Oba hee wia de volkomne Persoon, un daut es, wuawäajen hee must stoawen. Gott velangd daut, daut een sindlooset, volkomnet Laum sull hanjeopfat sennen fa dise jebroakne, sindliche Welt. Un met sienen latsten Odem schrieech Jesus lud: De Ieed funk aun to schedren un Steena vespullen, aus Jesus siene Mission vollbrocht. De Gardien, dee em Tempel wia, om Gott un Menschen uteneen to hoolen, wort tweijeräten, von bowen bat unjen. Un derch Jesus kunnen aule Menschen nu ver Gott komen. De Sinden von de Welt, von de Vegonenheit, von de Jäajenwoat un von de Tookunft worden aula betolt. Aus Jesus jestorwen wia, bleewen dee noch trigj, waut am leewden, om sienen Kjarpa to vesorjen. Siene Mame, siene Nofolja un wassen von siene Frind wieren doa. Jieda eent von dee wia veendat worden von sien Läwen, von sien Doot un von siene Leew. Diene Leew haft jewonnen äwa de Macht von de Hal. Wäajen dien Kjriez sent wie frie. Jerat derch de Jnod, wie han ne Städ aunjenomen bie die. Kjeen Boajch too huach, kjeen Mäa too deep. Nu daut wie dise Jeschicht jeseenen haben, daut kaun bloos sennen daut Jesus es jestorwen. Un dan waut du kaust aun denkjen, daut hee haft daut bloos krakjt fa die jedonen. Hee wia die soo goot, daut hee storf fa die. Wan du aul Jesus kjanst un du hast am aul aunjenomen, dit wudd eene goode Tiet sennen, wua kaust bloos du veleicht met diene Famielje toop bloos am danken, bloos en Jebäd gonen, veleicht well jie daut toop doonen aus Famielje, bloos sajen: Dankscheen, dankscheen, Jesus, daut du best jestorwen, du hast ons frie jemoakt un daut wie de Hopninj haben, daut wie kjennen bie die sennen em Himmel. Wan du hia tookjikjst un du hast noch nich Jesus aunjenomen, du sajchst: Ekj kjan Jesus nich, ekj hab am noch nich aunjenomen, miene Sinden sent noch nich vejäft, dan wudd ekj die toroden, vondoag es de Tiet, nemm de Jeläajenheit woa, nemm Jesus aun. Veleicht sie jie toop aus Famielje, veleicht met june Kjinja toop, veleicht hast du wäa en diene Famielje, veleicht some von diene Kjinja, waut noch nich Jesus kjanen, see wudden jleichen Jesus auntonämen. Et es eene goode Tiet fa die aus een Papa ooda aus de Mama, toom de Kjinja em Jebäd leiden un Jesus aunnämen. Wie wellen dise Tiet woanämen. Jesus, dee storf, hee betold de Sind un hee säd: Komt no mie, komt no mie. Wan jie meed sent, komt no mie un ekj woa junt Heelunk jäwen, ekj woa june Sinden vejäwen. Soo, ekj wudd jleichen met junt toop dit Jebäd to bäden un daut jie bloos eene Jeläajenheit haben, daut jie kjennen Jesus aunnämen. Soo, ekj wudd bloos froagen, aula toop, wie wellen bloos bäden, wua emma du best, veleicht met diene Famielje toop, wie wellen bloos bäden, wan du wurscht jleichen Jesus auntonämen. Jesus, ekj dank die, daut du best fa mie jestorwen. Dankscheen fa daut Kjriez. Ekj näm die aun em Gloowen un ekj jleew, daut du best fa mie jestorwen. Dankscheen fa mie frie moaken. Dankscheen fa mie raden. Ekj sie meed von sindjen. Ekj kom no die un ekj froag bloos: Moak mie rein. Moak mie rein. Wausch mie rein. Dankscheen, Jesus, fa mie frie moaken. Dankscheen fa daut Kjriez. Un dankscheen, daut wie eene läwendje Hopninj haben, bie die to sennen fa aule Eewichkjeit. En Jesus sienen Nomen. Amen. Hey, välmol dankscheen fa metbäden, fa Poat sennen von daut, veleicht en diene Famielje ooda wua emma du best. Wie wudden jleichen von die to hieren. Wan du hast Jesus aunjenomen, wie wudden jleichen to hieren, wäa du best un daut wie die kjennen halpen, daut du kaust wieda wausen. De ieeschte Staup es, daut du krakjt daut deist, daut du bätst un Jesus en dien Läwen enlotst. Un hee moakt die frie, un dan oba, woo dan nu wieda? De näakjste Staup es taufen. Wie wudden jleichen, wan du hia soo wua en dise Jäajent best, daut wie wudden kjennen en Kontakt komen met die, daut wie die wudden kjennen taufen. Weet noch nich krakjt, wanea daut Taufhast woat sennen. Wie wullen sest nu Sindach een Taufhast haben. Un daut es nu aufbestalt, oba wie hopen daut gaunz em Korten, wua wie daut kjennen op sennen aus Kjoakj. Un dan kjenn wie de Taufhast haben. Soo, wan du wurscht jleichen die to taufen, sign die doa opp un lot daut, wua wie met die räden, ooda lot ons weeten, un dan kjenn wie met die räden. Un dan de näakjste Staupen sent, daut wie wausen woaren. Wie wellen nich bloos doa bliewen, wua wie nu sent. Wie wellen wieda gonen, wie wellen wausen. Un soo, wie wudden jleichen een Poat to sennen von dien Läwen un die halpen, soo aus du wausen deist. Soo, lot ons weeten un dan kjenn wie en Kontakt sennen. Ekj wensch junt wieda bloos een jesäajenda Dach en jun Heim, wan jie toop sent aus june Famielje, veleicht wan jie Meddach toop äten, waut emma jie doonen, bloos een jelotna Dach un een jesäajenda Dach, bat wie ons wada seenen.